ndikungofuna kupereka kukwaniritsidwa kwa ulosi uwu umene ndidawupereka pa 23 August 2019. Idali nyengo yonena kuti sizinkadziwikaso kuti zimene dalankhulazo zikhoza kuchitika, koma ndidapanga post pa Facebook ndayikaso chithunzi apopo, koma ndidalimba mu Chingerezi. Ndidalimba kuti I saw Mr. Change Goal Oladi Musa joining MCP and I saw him talking against Peter Mutharika. This vision will come true soon. Just keep my prophecies always. I will be telling you more. What I said about Malawi election, that's what is happening. Nthawi imene ndinkalankhula izi ndi kuti tsopano maulosena amene ndinkakamba ku Malawi ali mkati moti akukwaniritsidwa khudzana ndi zisankho chani ndi ndadzalankhula za ulosi uwu zisanadziwikenso kuti kodi Oladi Musa akhoza kujoina chipani cha MCP. Now panopa Oladi Musa anajoina chipani cha MCP, ndipo mawu amene ndinkalankhula kunena kuti ndimaona kulankhula molimbana ndi Peter Mutharika. Mwayang'ane zimene akumalankhula Oladi Musa, ndimamvetsera speech yake, ndinangochita moti ndimapanga follow kuti ndione kuti akulankhula zotani. Nawo ninapeza amalankhula speech yake kunena kuti amayerekeza Peter Mutharika ndi Achakwera, kuti Achakwera ngamphamvu Peter Mutharika ngoti ndakulu. Ndamayerekeza kunena kuti atakhala ngapikisano wanjinga atha kuina ndi Achakwera, atakhala asera mpira atha kuina ndi. Amalankhula mawu kumaoneka ngati achipongwe, kupherezeranso kumawu amene ndinkalankhula aja kuti ndimaona atajoina MCP komanso akulankhula mawu molimbana ndi Peter Mutharika. So cholinga changa chakulankhulira izi ndikungofuna kuonetsera kuti Mulungu akulankhula nafebe. Okondedwa, Mulungu akulankhula nafebe. Ine sindimadziwa zakutsogolo ayi, koma ndimangonena zimene Ambuye andionetsa. So Oladi Musa anajoina MCP kukwaniritsa ulosi uja umene ndanena 23 August 2019. Ulosi umenewo unakwaniritsidwa, ndipo kwa amene mukufuna kuti mutsatire kuti nzoonadi, mwatsatire kuti mwayang'ane m'misonkhano ya MCP kuti akulankhula zotani, mpamene mudziwe kuti kuma Mulungu akulankhula nafe pakati pathu. Ambuye akudalitseni. Maulosi akhalabe akupitirira mu dzina la Mbuye wathu Yesu. Tisayiwale kukonzekera kudza kwa Mbuye wathu Yesu. Cholinga chathu nkulalikira uthenga wabwino. Tikhale kukonzekera kudza kwa Mbuye wathu Yesu kuti mkwatulo kamachitika ife asatisiye nawo ya itenten tionetsetse kuyenda moyo wachiyero. Mulungu akudalitseni nonse. Mulungu adalitse dziko la Malawi.